النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما تحب وترضى. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou sa sesion la, nou ena bann kestion konsernan Ramadan Sharif, de kote plizier bann frer e bann ser. Kom dabitid, nou pou lir bann kestion la e nou pou donn bann repons. E bann repons, zot bann referans, se depi liv Hidaya. Deziem, nou ena Durre Mukhtar wa Raddul Muhtar. Ankor, nou ena Bahar Shariat. Donk, nou get enn kout premie kestion pou azordi. Si kikenn finn panse ki se ler sehri, si kikenn finn panse ki se ler sehri, e li pe manze e bwar, apre li finn aprann ki ler sehri ti deza fini termine. Enn personn panse koumkwa ankor ler sehri, e ki li fer, li pe manze, li pe bwar. Apre li aprann ki ler sehri ti deza fini termine. Donk, eski sa personn la, so roza pou konte pou sa zour la oubien non? Sa se kestion. Enn kiksoz ki nou bizin konpran. Premie, mo panse kestion la bien kler. Enn personn, li, li pe panse koumkwa ler sehri la, li pe manze, li pe bwar. E finalman, li aprann koumkwa sa ler ki li ti pe manze, li ti pe bwar la, sa ler sehri la ti deza fini termine. E so konsekans ki ete la, ki bizin fer? Eski roza la konte pou sa zour la, wi oubien non? Sa se kestion. Normalman, azordi dizour, nou ena tou kalite fasilite. Nou ena bann orer roza ki deza fini sorti lavans. Ki ler sehri termine e anmemtan ki ler iftari, sa osi bien kler e deza fini detaye dapre bann rezion, sa osi nou bizin pran kont. Ena rezion kot 2 minit avan dan sehri, oubien 3 minit avan dan sehri, oubien 4 minit avan dan sehri, ou bizin fini termine, oubien 5 minit. Ena bann rezion ki mem kiksoz ankor, ou pou trouve ler sehri, li bizin 1 minit avan, 1 minit apre, 2 minit apre, 3, 4, koumsa. Vedir ena sehri avan, iftari apre, tou bann orer, kouma mo finn dir, bien detaye e li bien sinplifie pou fasilit tou bann frer e bann ser dan nou pei. Koumsa mem li deor, deor osi mem parey. Me la, Si zame inn ariv enn zafer koumsa avek ninport ki frer, ninport ki ser, dan sa ka la, nou get enn kout ki bizin fer. Li pe manze, li pe bwar, enn ler koumsa ki sehri finn deza fini termine, li pa ti okouran, e pwi sa li al aprann koumkwa sa ler sehri la finn deza fini termine. Dan sa ka la, seki arive, sa frer la, li bizin kontigne so roza depi tanto, li bizin kontigne gard so roza depi ler iftari, li fer so iftari parey, me seki li pou bizin fer, li pou bizin donn kaza pou sa zour la. Donn kaza pou sa zour la, vedir li pou bizin ranplas enn roza. Li pou bizin ranplas enn roza dimoman li inn al aprann koumkwa sa ler ki li ti pe fer sehri la, sa ler sehri la ti deza fini termine. Donk, li pou bizin donn kaza, li pou bizin ranplas sa roza la. E toutlong lazourne, kouma mo finn dir, li pa manze, li pa bwar, li kontigne gard sa roza la parey kouma lezot frer, lezot ser, me li pou bizin donn enn kaza, li pou bizin ranplas enn roza. Sa se premie kestion pou azordi. Deziem kestion, si zame enn rozadar pandan lazourne, so latet pe extra fer mal. Pandan lazourne, enn rozadar, enn personn ki pe gard roza, so latet pe extra fer mal, ki li pa kapav tini, vedir latet pe tro fer mal ki li pa pe kapav tini, e sa personn la, li pran konprime, sa personn la, li inn al pran konprime, ki so konsekans? Alor, nou pe konpran ki pandan roza, plizier fwa arive, plizier bann frer, plizier bann ser, parfwa soufer pandan lazourne, zot latet extra fer mal. E la, si ou kapav met kiksoz lor ou latet, lor ou fron, et cetera, bann delwil ki kapav ris douler, tan mie, li tan mie. Me dimoman ou al pran konprime, ou al bwar konprime, definitivman, ou roza pou kase. Dimoman ou al bwar konprime, ou roza pou kase e ou pou bizin donn kaza, vedir ou pou bizin ranplas sa roza. Donk, li bien kler, pandan roza, si latet pe fer mal, fer tou posib pou frot enn kiksoz lor latet, pou frot enn kiksoz lor latet, enn delwil, enn delwil koumsa ki ris bann douler, frot ou latet, fer kikenn frot ou latet, met bann delwil ki ris douler, pou ki, alhamdulillah, ou kapav gagn soulazman, me si zame pa pe kapav, pa pe kapav, pa pe kapav, si kikenn inn al pran konprime, definitivman so roza pou kase e li pou bizin ranplas sa roza la. Lot kestion, koumsamem, si arive kikenn pandan roza, li gagn bann douler atros dan vant. Dan vant, li gagn douler atros, li gagn extra douler dan vant, e li pa pe kapav tini. Enn personn, arive sa. Li gagn douler atros dan vant, extra douler dan vant, li pa pe kapav tini. E la, pou kalme sa douler la, si zame kikenn inn al fer inzeksion, li finn al fer pikir, ki arive? Eski so roza kase, wi oubien non? Donk, enn kiksoz li bien kler, dimoman kikenn gagn bann douler dan vant, extra douler dan vant, fer pikir, fer inzeksion, napa kas roza. Ou fer pikir, ou kalme ou douler, sa napa pou kas roza, me wi, ena enn kiksoz, si zame ou al pran kit medsinn, ou al bwar kit medsinn, lerla ou roza pou kase, me inzeksion napa kas roza. Lot kestion, pandan roza, eski nou gagn drwa fer deziem doz vaksin, parski nou finn deza fini fer premie doz, eski nou gagn drwa fer deziem doz vaksin pandan roza, wi oubien non? Mo'nn fek dir, inzeksion napa kas roza. Donk, vaksin osi li mem zafer, li enn inzeksion, e sa napa pou fer okenn lefe lor roza. Donk, si zame kikenn inn fer premie doz vaksin e li ena pou fer deziem doz vaksin dan Ramadan Sharif, pandan ki li pe zene, pandan ki li pe gard roza, sa napa pou kas so roza. an avan. Pandan ki pe zene, pandan ki pe gard roza, eski enn rozadar gagn drwa tay zong, gagn drwa raze, oubien gagn drwa tay seve, wi oubien non? Wi. Pena dout ladan, enn rozadar, enn personn ki pe zene, ki pe gard roza, li gagn drwa tay zong, li gagn drwa raze, li gagn drwa tay seve, sa pa fer okenn lefe lor so roza. An avan, eski kikenn gagn drwa met delwil lor so latet pou diminie douler pandan roza? Mo'nn fek dir lao, si kikenn pe gagn douler extraordiner ki pa pe kapav tini, dabor seki li ena pou fer, li bizin servi bann solision, bann delwil ki kapav ris douler depi so latet. Donk, ou servi delwil pou diminie ou douler depi ou latet, li bien bon, sa napa pou fer okenn lefe lor roza, li pa pou kas ou roza. Lot kestion, eski kikenn gagn drwa servi dantifris pandan bros ledan? Servi dantifris pandan bros ledan, bann frer e bann ser an Islam, konpran bien. Dimoman enn personn inn terminn so sehri, li servi so bros adan, li servi so dantifris, li pa enn problem. Me pandan lazourne arive, nou dormi, nou leve, nou gagn sa loder la depi dan labous, ki nou fer? Nou servi dantifris, nou servi nou bros adan, nou bros sa pou anlev sa loder la. Me enn kiksoz ki nou bizin konpran, ki li bien kler, ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn sa dan hadis, ki pandan ki enn personn pe zene, pandan ki enn personn pe gard roza, sa loder ki sort depi dan sa labous la, Allah Taala kontan sa loder la boukou. Allah Taala kontan sa loder la boukou, e sa loder la, li, dan regar d'Allah, li plis, so parfin plis ki misk. So parfin plis ki misk, vedir Allah Taala kontan sa loder rozadar la. Li kontan sa loder ki sorti depi dan so labous la, boukou. Me pandan lazourne, kifer ou bizin al anlev sa loder la, seki Allah Taala kontan? Donk, premie kiksoz ki mo oule fer konpran, ki dan lazourne, napa bros ledan, les sa loder la sorti depi dan labous, les Allah Taala kontan sa loder ki sorti depi dan nou labous la. Premie kiksoz. Deziem kiksoz, ler iftari, ena plizier bann frer, plizier bann ser, nou kone nou ena pou al fer iftari, nou ena pou al manze. La osi ki nou fer, nou servi dantifris, nou servi bros adan pou anlev loder la. La osi, mo pou fer mem reket, napa anlev sa. Fer ou wozou, rins ou labous bien, korek, fer ou iftari. Apre ki ou finn terminn iftari, lerla, alhamdulillah, ou bros ou ledan, ou servi dantifris, li pa enn problem. Donk la, mo'nn fini montre ou sistem ki ou bizin fer. Ler sehri, kan ou fini terminn ou sehri, ou bros ou ledan. Toutlong lazourne, pa servi li. E ler iftari osi, napa servi li. Apre, kan ou finn terminn ou iftari, ou servi li. Kifer? Parski sa loder la, Allah Taala kontan sa boukou. Allah Taala kontan sa loder la boukou e anmemtan, bann malaika, bann farishta osi kontan sa. Kiksoz ki Rab kontan, definitivman, farishta osi kontan sa boukou. Donk la, mo'nn fini montre ou ki bizin fer. Me dimoman kikenn finn al servi sa, li finn servi dantifris, bros, ki so rezilta, ki so konsekans? E la, nou bizin fer, nou apel sa fer enn kiyas pou montre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pandan roza, sak ler namaz finn servi miswak. Sak ler namaz finn servi miswak, vedir pandan ki pe fer wozou, avan fer wozou, li fini servi so miswak. E nou bizin konpran enn kiksoz, dan roza osi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn servi miswak. Me miswak, anefe, ki kalite miswak? Premie zafer, miswak bizin miswak bien mou. Li bizin miswak bien, bien mou, ki pa bles ou zansiv. Ou pa servi ninport ki brans, ou pran sa brans la, enn bout koumsa, ou koumans fer miswak, ou dir sounnat sa, apre sa, ou bles partou, finalman, disan dan ou labous, fode pa fer sa. Enn miswak bizin dan enn dan enn fason koumsa, ki li pa bles ou zansiv. Vedir kwa? Li bizin bien mou. Deziem kiksoz, miswak bizin bien amer. Enn miswak bizin bien amer. Kifer li bizin amer? Pou ki li anlev bann loder ki ete. Pou li anlev bann loder. Donk, si ou kapav, fer tou mie posib, nou gard enn miswak koumsa, ki li mou e li amer. Koumsa, seki arive, omilie a sak ler namaz ki vini, ou kapav servi li. E sa, se kwa? Se enn sunnat nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. E anmemtan, seki arive, ou pe anlev enn tipe sa loder ki ena la. E deziem kiksoz ki nou bizin konpran bien, enn miswak li bizin amer. Vedir, pandan roza, Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, ti pe servi miswak, e miswak la ti amer. Me kan li amer, eski ou pa gagn sa gou la dan ou labous? Definitivman, ou pou gagn li. Definitivman, ou pou gagn sa amer la dan ou labous, parski miswak la amer, ou pou gagn sa gou la dan ou labous. Me kan ou pe gagn sa gou la, sa napa kas roza. Sa napa kas roza. Tan ki ou pa aval enn kiksoz, ou pa aval delo, normalman, roza pa pou kase. Me koumsa mem, se mem zafer dantifris. Kouma miswak la amer, ou gagn so gou, dantifris la osi parey, ou gagn so gou dan ou labous. Me kondision se ke fodre pa ou santi sa gou la dan ou lagorz. Vedir, fodre pa li desann anba ou lagorz. Ou bizin pran extra prekosion. Si zame, mwa, mo pe dir ou, ou kapav servi dantifris, li pa enn problem. Li pa enn problem, parski servi dantifris, li parey kouma ou pe servi miswak ki amer, ou pou santi li dan ou labous. Mem zafer dantifris, ou pou santi li dan ou labous. Me kiksoz ki bizin konpran, lot kote, kouma ou pe servi miswak, fodre pa li desann anba ou lagorz, kouma miswak, mem zafer kouma dantifris. Fodre pa li desann dan ou lagorz, fodre pa ou santi li dan ou lagorz. Donk, ou bizin pran prekosion. Si ou resi pran prekosion, li pa enn problem. Dantifris la pa pou kas ou roza, me si zame ou santi li dan ou lagorz, li desann dan ou lagorz, definitivman, li pou kase. Donk, li osi kler, parey kouma miswak li amer, ou santi gou, mem zafer miswak, ou santi so gou, toulede pa kas roza. Tan ki ou pa santi so gou dan lagorz. Tan ki li pa, vedir, tan ki li pa desann dan lagorz, li pa pou kas ou roza. An avan, si kikenn, pandan ki pe fer sehri, pandan ki kikenn pe fer sehri, ler sehri finn termine, kikenn pe manze, li pe pran so sehri, manze ankor dan labous, ki'nn arive, ler sehri finn termine. E la, li dir ou koumsa, e manze la ankor dan labous, ki li bizin fer? Li osi kler, plizier fwa inn arive sa. Plizier fwa inn arive ki nou pe fer vit mem, sipa nou finn leve an retar, enn tipe an retar, e ler bien limite, nou pe manze vit vit, manze vit vit, nou pe manze, bwar vit vit pou ki nou kapav fini fer nou sehri. Me si arive, ou tann, kouma dir, alarm, ou pe tann alarm, oubien ou pe tann azan, me zordi zour, alhamdulillah, ena plizier bann masajid, zot pran bann dispozision ki zot met alarm. Ler iftari, ena plizier met alarm pou ki averti tou bann frer, tou bann ser ki fini ler iftari, alor zot kapav pran zot e zot kapav fer zot iftari. Li bien bon. E koumsa mem, mwa mo dir koumsa mem, ena enn de bann masjid ki ler sehri osi zot met alarm. Li bon sa. Okontrer, bizin met. Parey kouma iftari, ou met alarm, kifer ou pa met li ler sehri? Ou bizin met li. Averti tou bann frer, tou bann ser ki ler sehri finn termine. Parey kouma ler iftari finn rantre, ou pe averti zot tou, ou pe met zot tou okouran, me ler sehri ki ou pa fer li? Fer li parey. Ler sehri osi met alarm. Fer bann frer, fer bann ser kone koumkwa ler sehri finn termine, aret manze, aret bwar. Donk sa, li enn dispozision ki, alhamdulillah, bann direksion bizin pran dan sak landrwa, averti bann frer, averti bann ser apropo iftari avek apropo sehri, Mem ki seki nou trouve, zis ler iftari, bann la met alarm. Ler sehri, zot pa gagn traka. E la, seki arive, ena dimoun panse, tan pa ankor koumans gagn azan, vedir ankor ler sehri. Pa li sa. Ena masjid ki, alhamdulillah, zot azan averti, koumkwa zot sehri finn termine. Sa osi li posib. Sa osi li bon. Vedir ou pe averti bann dimoun, swa atraver alarm, swa atraver azan, sa osi li posib. Vedir ler sehri, kot sehri termine, bann la donn azan, sa osi li bon, dan enn fason ou pe averti bann frer, averti bann ser. Me non, ena masjid ki zot fer, apre 5, 10 minit, sehri fini termine, zot donn azan apre enn 5, 10 minit. Be ena dimoun panse koumkwa pa ankor gagn azan dan nou landrwa, alor nou kapav fer sehri la. Pa li sa. Fer atansion, ou deza ena orer disponib dan ou dispozision. Ou deza ena orer dan ou lakaz. Kapav ena konfinnman, alhamdulillah, orer finn deza fini rantre dan ou portab. Tou bann orer finn deza fini rantre. Pran kont, pran kont sa ler la, napa atann azan. Azan, se averti pou namaz. Li apel ou ver namaz. Li apel ou ver swalat. Me si zame ena bann azan ki pe done pou fer kone koumkwa, anmemtan ki sehri finn termine, tanmie. Swa kouma mo finn dir, met alarm pou fer kone. Me napa panse koumkwa, si apre 10 minit ou pe tann azan, sehri finn deza fini termine, ou panse koumkwa ler sehri ankor la, nou gagn drwa manze, bwar, pa li sa. Donk, kestion la se, si arive enn personn pe manze, bwar, ler sehri finn termine e manze la ankor dan so labous. Manze la ankor dan so labous, ki bizin fer? Li bien sinp, seki li bizin fer, li bizin zet sa manze ki ena la. Vedir, li bizin fini fer sa pou li, zet sa manze ki ena dan so labous la, fodre pa li aval sa. Fodre pa li aval sa. Dimoman ler sehri finn termine, manze ankor dan ou labous, zet sa manze ki ena dan ou labous la, pa aval li. Si zame ou finn aval li pou sa zour la, seki ou ena pou fer, ou bizin kontigne gard roza la parey kouma lezot frer, parey kouma lezot ser, ziska iftari. Ou fer ou iftari normal, me an retour, ou pou bizin donn kaza sa roza la. Vedir ou pou bizin ranplas enn roza. Kifer? Parski ler sehri finn termine, manze la ti dan ou labous, ou'nn aval li, se sa ou fot. Se sa ou fot, dimoman sehri so ler finn termine, manze dan labous, ou bizin zet sa manze la, pa aval li, fer koul li, aret la mem. Lerla ou roza pou konte, sinon, dan ka kontrer, seki pou arive, ou pou bizin ranplas enn roza. Enn lot kestion ankor, si kikenn pe manze, si kikenn pe manze an oublian, vedir li pe bliye li pe manze, e enn rozadar, e enn lot personn finn fer li rapel. Enn lot personn finn fer li rapel apropo so roza. Vedir enn personn pe bliye li, bliye li, li pe manze, li pe bwar, li pe manze, li pe bwar. Enn lot personn inn al trouv li, fer li rapel. Enn lot personn fer li rapel. Oubien limem inn al rapel. Oubien limem al rapel. Be la, ena enn kiksoz. Dimoman enn personn pe bliye, li bliye, li pe manze, li pe bwar, li al rapel limem koumkwa li roza, oubien enn lezot finn fer li rapel koumkwa li roza, la, seki li ena pou fer, sa manze ki dan so labous la. Sa manze ki dan sa labous la, kouma mo'nn fek dir, li bizin zet sa manze la deswit. Toutswit, li bizin zet sa manze ki dan so labous la, e li fer so koul. Li fer so koul. Dimoman limem inn al rapel koumkwa li roza, oubien lezot inn al fer li rapel li roza, manze ti dan so labous, si zame li al aval li, parey kouma mo'nn fek explike taler la, si zame manze la dan so labous, li al aval li, dimoman li rapel li, sa personn rapel li, oubien limem li al rapel, li bizin zet sa manze la, e si zame manze la dan labous, li al aval sa manze la, seki li pou bizin fer, li pou bizin kontign so roza ziska iftari, li fer so iftari parey, e pwi sa, li pou bizin donn kaza. Li pou bizin ranplas sa roza la. Li pou bizin ranplas sa roza la, sa enn kiksoz inportan, parski ariv sa parfwa. Enn dimoun pe manze, pe bwar, swa noumem nou al rapel, swa lezot inn fer nou rapel, dimoman nou rapel, manze dan labous, bwar dan labous, zet seki ena, e pwi sa gard roza parey, alhamdulillah, roza pou konte, pena pou ranplase, pena nanye. Me dimoman manze la dan ou labous, bwar la dan ou labous, kikenn finn fer ou rapel, oubien oumem ou'nn rapel, si ou al aval sa, la dimal. La, ou pou bizin ranplas sa roza la. Donk, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tofik ki nou konpran sa bann masail la, nou konpran sa bann rulings la bien, pou ki, alhamdulillah, nou kapav perfeksionn nou roza. Inshallah, nou pou ena enn lot seksion ankor, enn lot sesion ankor, kot, alhamdulillah, nou pou explik ankor bann masail, bann rulings konsernan roza. Allah subhanahu wa ta'ala donn tou nou bann frer, bann ser tofik. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.